Jangan bakarasan kitanya. Mudah-mudahan hati kita tu baik leh. Mudahan jiwa kita tu masih, mudahan jiwa kita tu bagus lawan Allah, lawan Rasulullah. Mudahan pun jua kita kuat lawan Allah, lawan Rasulullah jua, ingat kita lah pian. Mudah-mudahan. Dikarena kita paham sudah pang, di dalam kitab-kitab sifat 20 ini banyak sudah dikatakan. Maka dikatakan itu bukan main-main leh. Nah, kaya sebagai contohnya kena akan datang kena di kisah apa? Allahus Sami'ul Basir. Allah Ta'ala tu mendengar, Allah Ta'ala tu melihat. Nah, apa nang dilihat? Nang di dalam, nang di luar sama, barataan dilihat lawan Allah. Didangar pun sama jua lawan Allah. Sabarataan leh, luar dan dalam. Luar dalam. Maka pulang si Allah ini, mun sudah melihat, otomatis membalas. Nah, tinggal si kitanya aja lagi, tinggal si kita. Tinggal si kita tuh. Tinggal si kita, mudah-mudahan si kitanya paasian lawan Allah. Lawan Allah jua, lawan Allah. Bukan lawan nang lain lah, bukan. Nah, kaya sebagai contohnya, seandai kita tuh diberi Allah Ta'ala ujian, boleh jadi ujian itu anak kah, bini kah, boleh jua usaha kita kah. Semua ujian itu kita anuakan, kita laporkan lawan Allah Ta'ala deh. Kita laporakan, "Ya Allah, nah sekarang ulun beisi anak kurang ajar, umpamanya urang baik ulun didik inya, oh, sudah ulun didik tapi inya masih kada baik jua." Kita laporan dulu lawan Allah Ta'ala. Malapahi kita laporan lawan nang lain, nya nang lain kada paham jua, kada bisa jua inya merubah. Jaka bahasa contohnya kaya itu. Nah, cuman ujar guru, tinggal laporannya kitanya aja lagi sungguh-sungguh kah kada kah? Kan kaya itu aja pang lagi tinggalnya pian. Bujur-bujur melaporakan kah atau setengah melaporakan lawan Allah Ta'ala kah, kan kaya itu. Itu sebagai contohnya anak, bini. Nah, sebagai contohnya lagi, seandai usaha kita sama laporan jua kita lawan Allah Ta'ala, laporan. Ya Allah, nah ulun nih umpama gawian pina sunyi, nah, ulun handak ai rami, cuman ya pian jua pang ulun paham dah, pian nang tukang gawinya ni barataan. Ulun meminta ai, ya Allah, nah, sebagai urang nang kada bisa napa-napa, meminta ulun lawan pian. Ai minta ulun lawan pian. Ulun paham, pian ni pambarian urangnya. Nah, ya kalo jaka bahasa kitanya tu kaya itu. Ayuha, dengan ketulusan hati, insya Allah, Allah Ta'ala kada mungkin tuli atau picak, kada mungkin. Kada mungkin. Apa jar di dalam doanya Nabi, nang di waktu Nabi tu berdoa, nang di waktu sidin tulak haji, haji wada kah, ada urang baucap, "Amin," jar urang. Model kaya nyaring aminnya ni, langsung disambatkan oleh Nabi, langsung ditagur lawan Nabi, apa jar, "Innakum latad'unal asim," jar sidin. Ikam ini berdoa bukan lawan urang nang tuli, jar Nabi. Ikam ini berdoa lawan urang nang ahli di dalam mendengar, ahli pun jua di dalam melihat. Jadi biar ikam mengucap amin, urang pasti mendengar. Artinya jangan main-main tu jaka baucap masalah amin. Jaka berdoa pun sama, jangan main-main jua. Bujur-bujur berdoa ya kalau amin. Kita bujur-bujur berdoa. Mun dari hati ke hati boleh, silahkan. Kita handak pakai hati berdoa lawan Allah, silahkan. Tapi kalau handak jua pakai muntung, pakai mulut, bagus lagi. Bagus lagi. Nah, cuman kalau pakai mulut, bujur-bujur, bujur-bujur mengharapnya, bujur-bujur mengucapakannya kita bujur-bujur. Sebelumnya hati kita harus bujur. Lih, sebelumnya kaya itu. Tapi insya Allah bubuhan pian ni bujur barataan, insya Allah. Insya Allah, mun kita muha kada bujur, kada apa-apa lah, ya. Ya Allah, ya. Mun muha kita ni bisanya kada bujur pang lih. Hati kada bujur tu kada bungas tu sudah, ha. Barang hati bungas. Insya Allah, mudah-mudahan hati bungas, ya Allah. Bermula yang wajib bagi Tuhan Jalla wa Azza dengan tafsil, dengan secara ringkas, inilah 20 sifat yang telah berdiri, berdiri inya 20 sifat itulah di dalam dalil akli dan di dalam dalil nakli. Jadi kada sembarangan diulah 20 sifat tu. Jadi diambil dari Quran, diambil dari hadis, diambil dari ijma-ijma ulama, dikumpulkan lawan Imam Al-Asy'ari, Al-Asy'ari lah, Abul Hasan Asy'ari. Mun kada salah khilaf kaytu kan rasanya lah. Nah, itu tuh dari sidin tuh jadi jaka terhimpun 20 sifat. Nah, cuman boleh banyak daripada sifat nang 20 itu, dikarena sifat Allah Ta'ala kadada hingganya, ya kan, kadada hingganya. Ini diambil nang kaya contoh di dalam Quran tu, wallahu sami'un basir. Nang kaya contoh pulang, laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir. Nah, itu diambil dari situ. Seandai ada urang batakun masalah di mana ja maambil dalilnya, itu dari Quran dan dihimpunkan oleh ulama-ulama bahari. Nah, adapun kita nang si bungul ngini umpati haja lah, umpati ha. Umpati, jangan umpat membahas. Kita kada pantas kita membahas urang alim nang bahari. Jauh kita pantas. Kita paham urang nang bahari ini lebih alim pada kita, lebih zuhud daripada kita. Urang bahari wani kada sing makanan, yang penting inya ilmu nang dimakan. Urang wahini kada tapaling. Urang ini terbalik. Urang wahini inya wani kada nuntut ilmu, yang penting makan. Itu urang sakarang ya kalo pian. Itu pang bedanya iman bahari lawan nang wayah ini. Itu beda, jauh banar bedanya. Tapi mudah-mudahan kita seandai beda jauh, kita kawa jua tuh. Kawa jua bajalan walau kada bukah. Walau kita ni marayap, ya kada apa-apa. Yang penting kita masih bajalan jua. Masih kita suluk jua, kita masih salik, kita masih masluk jua, kada apa-apa. Insya Allah, mudah-mudahan ya kalo pian. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan, mudah-mudahan. Mudah-mudahan baik barataan. Dan tersebut di bawah tiap-tiap satu sifat dengan maknanya, beserta jua dengan dalilnya, yaitu Quran dalilnya, ya kalo pian, itu dalilnya Quran. Beserta lagi tersebut kepatutan kelakuan orang yang mukmin atau amalannya orang nang mukmin yang muktakid, yang kuat, yang kuat, nang istiqamah imannya pada Tuhan, bersifat dengan sifat-sifat itu. Nah, itulah koma di situlah pian. Koma akan. Nah, itu. Jadi ada lengkap di bawah sini dikisahakan kena. Jadi dalilnya apa? Jadi sifatnya apa? Dalilnya dari mana? Imbah itu si kita pulang kena kelakuannya ada. Sekira kita tuh bukan hanya sekadar paham tahu aja. Jadi ada kelakuan kita nang disuruh supaya kita sama menjadiakan Allah itu bujur-bujur beisi sifat. Nah, kaya itu contohnya. Nah, kaya contohnya kena sifatnya kidam. Ya kalo lah, kidam artinya apa? Sedia. Sedia Allah Ta'ala. Artinya sedia mustahil ada nang mendahuluinya. Ada adamnya mustahil. Nah, imbah itu firmannya ada pulang. Firman tu, Quran tu dalilnya apa aja? Huwal awwalu, huwal akhiru, huwal zahiru, huwal batinu. Nah, itu dalilnya. Itu dalil dari Quran diambil. Nah, itu sebagai contoh. Berarti kena kelakuannya kita kena disuruh banyak-banyak bersyukur ya kalo pian. Nah, itu kelakuannya kita. Namun seandai kita kada bersyukur, percuma kita mempercayai Allah Ta'ala bersifat kidam. Sia-sia tuh. Jaka bahasa jar guru tuh omong kosong kita. Belajar sifat 20 tapi kada bersyukur, tuh omong kosong. Omong kosong. Omong kosong. Tapi insya Allah buhan pian ini bersyukur ya Allah. Ini salah satu kesyukuran kita sebagai orang nang beriman lah. Salah satu kesyukuran kita nih luar biasa banar kita. Alhamdulillah kita dijadikan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu salah satunya tuh nang kita sudah paham. Nang kita sudah tahu tuh bahwa umat Nabi kita umat nang paling terbaik daripada umat nang lain. Leh, apa aja? Kuntum khairu ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ya kalo leh. Itu di Quran ada kita kan, alhamdulillah terbuat-buat kita di Quran pun. Syukurnya tuh Allah nang berucap kaya itu. Ya Allah Ta'ala, umat Nabi Muhammad itu umat paling baik ya Allah Ta'ala. Si tukang ulah sudah memadahkan kita paling baik, kita tinggal maumpati aja lagi, tinggal bersyukur aja lagi kita tinggalnya ya kalo lah pian. Sampai-sampai ada tuh orang, ada seorang habaib tuh bahari bekisah ya kalo lawan seorang nang bungul ngini, bekisah ujar sidin, aku jar sidin membaca imbah selesai aku makan tuh kutambah jar sidin doanya. Yang kita biasa kalo alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Amun sidin batambah alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin wa ja'alana min ummati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu jar sidin. Insya Allah orang nang maamalakan itu jar sidin bujur-bujur jadi umat Nabi Muhammad kenanya. Bujur-bujur kena inya di belakang bendera Nabi Muhammad tu urang. Insya Allah, insya Allah, bujur-bujur inya di situ. Nya kunci pang lah, kunci keselamatan pun di situ, kunci kenyamanan, kenikmatan di situ masalahnya, bukan di lain, bukan di lain, kuncinya di situ. Kuncinya di situ. Apa jar? Al-karamatu wal mafatihu hina idzin biyadi, jar Nabi kita. Au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kena ada harinya tuh, nang kemuliaannya kah, nang kunci-kuncinya kah, semua berataan itu ada di dalam kekuasaanku, jar Nabi kita. Itu di mana kena? Di akhirat tuh. Nang orang sama sekali mencari Nabi, nang orang luar biasa tuh pang orang di waktu itu, haru-haranya luar biasa. Haru-haranya. Cuman nang bisa tuh memutusakan haru-hara itu, nang mengurangi kesengsaraan orang, ya Nabi kita tuh. Jadi orangnya alhamdulillah kita beisi Nabi nang kaya itu, ya Allah. Tinggal syukur aja kita lagi tinggal. Tinggal kesyukuran kitanya aja lagi, ya Allah. Mudahan kita bisa syukur, ya Allah. Mudahan syukur kita. Dibanding lawan bala nang ada di kita jauh pang lah. Jauh. Seandai jua nih umpama kita beisi penyakit mulai ujung rambut sampai ujung batis dah. Penyakit nang kita beisi, miskinnya luar biasa kita, dimusuhi seorang kampungan, tapi kita tetap jadi umat Nabi Muhammad dah. Umat tu luar biasa. Masih jauh, masih jauh, masih jauh tu pemberian Allah Ta'ala, kasih sayang Allah Ta'ala. Masih jauh, masih ganal. Kenapa jadi ganal? Jadi umat Nabi. Itu masalahnya. Jadi umat Nabi. Biar seandai pulang dibalik nih, kisahnya pulang kita balik, ya kalau kita nyaman hidup. Orang kampung senang lawan kita, pian. Nyaman, pokoknya nyaman luar biasa tuh kan. Kada ada sesakit-sakit macam-macam, tapi kada jadi umat Nabi pun. Kaya apa? Kan? Kada kawa jua dipadahakan nikmat, kada kawa jua dipadahakan hebat itu urang, kada kawa. Kada usah gin ngalih, dikisah di dalam Quran itu aja, di dalam hadis qudsi itu ada mengisah bahwa Nabi Musa aja tuh berharap handak jadi umat Nabi, kan? Urang Nabi sekalipun handak jadi umat Nabi kita. Padahal pangkat Nabi ini luar biasa, Nabi Musa tuh. Apa jar Allah Ta'ala, kada kawa jar Allah Ta'ala, sudah kutakdirakan, kutentuakan, sudah kada kawa lagi, kada kawa. Nah, jadi tinggalnya kita pang, ini iktibar gasan kita, bukan gasan Nabi Musa, gasan si kita. Mun kita jadi umat Nabi, bagusnya kita nih bersyukur luar biasa nih. Ya, itu jua pang, bersyukurnya kita luar biasa jadi umat Nabi. Tinggal bersyukur aja. Ya jar guru dahulu, bisa ulun bersyukur guru ai jar. Wahini kenapa kurang? Sorang jua. Kita jua pang kebanyakannya nang kada bermanfaat nang digawi, kebanyakannya nang katuju nang ngini ngitu, ngini ngitu nang digawi. Itu pang kadang-kalanya kaya itu. Atau papadah paguruan banyak kada diasi. Nah, mungkin di situ kalau jadi babalnya kita wahini. Babal tuh apalah ya? Babal tuh sandat, jaka bahasa pemahaman tuh. Masuk tuh kada masuk lagi udah. Dahulu masuk ai, nang dipadahakan tuh masuk aja. Nang disampaikan tuh masuk aja. Wahini mampan sudah, talinga tatutup lawan dunia, tatutup lawan nang kada bermanfaat. Nah, itu ja pang jua lah. Tapi urang di sini kadada pang, insya Allah. Mudah-mudahan kita kada kaya itu lah. Mudah-mudahan, mudah-mudahan. Meminta kita lawan Nabi ya Allah. Meminta. Makanya kita hari ini dudukan kita di majelis taklim dengan niatan handak selamat aja, handak nyaman aja kita, insya Allah. Kadada pang niat nang lain, kadada ya Allah. Niat kita wajjahtu wajhiya lillah, itu ja niat kita tuh. Kita menghadapakan diri lawan Allah Ta'ala. Nah, ini ulun suruh pian Tuhan ya sudah, ulun laksanakan apa ujar pian. Bahwa pian menyuruh ulun menuntut ilmu agama nang dahulu pian sampaikan kepada Nabi sekarang. Nah, ulun jalanakan itu. Nah, sudah ulun jalanakan, tinggal pian aja lagi udah. Kan gitu tuh lah, tinggal Allah aja lagi sudah. Tinggal pian aja lagi. Maka itu tuh ya kalau pian. Apa jar di dalam hadis tuh, ulun kada ingat pang bahasa kitanya. Bahasa Arabnya kada ingat, mun bahasa kitanya apa jar, jar Allah Ta'ala. Amun ikam handak, jar Allah Ta'ala, melihat urang nang lepas daripada genggaman, lepas daripada suratan api neraka, itu urang, lihati urang nang fanzur ila talibil ilm di sini. Fanzur, fanzuru, fanzur ila talibil ilm. Maka pandang kepada bubuhan nang panuntut ilmu agama. Nah, itu. Jadi urang panuntut ilmu ni urang nang lapas daripada suratan neraka, insya Allah. Itu hadis qudsi nih. Itu hadis qudsi. Kita yakin dah apabila hadis, apabila Quran, insya Allah bujur atau berataan. Insya Allah, insya Allah, insya Allah bujur. Insya Allah. Iya, pian insyaallah nyaman kita pian insyaallah. Kada apa-apa, seada-adanya kita hidup kada apa-apa. Ya, kada apa-apa. Mudahan kita leh ego kita kurang. Mudah-mudahan insyaallah. Adapun lain-lain sifat Jalla wa Azza yang tiada ada hingganya hingga banyaknya, maka wajib atas tiap-tiap mukallaf mengetahuinya dengan secara ijmali saja di dalam perkataan atau di dalam kalimat muttasifun bikulli kamal. Itu. Ya, kalau bahasa satu kata aja tuh nya boleh mempercayai. Seandai 20 sifat itu nya ngalih menghafal, nya susah untuk mengamalkan tah. Jadi boleh dengan satu kata, yaitu bersifat Allah Ta'ala dengan tiap-tiap sifat kesempurnaan. Itu keyakinannya orang yang beriman harus kaya itu. Allah Ta'ala beisi punya sifat-sifatnya sempurna. Nah, itulah pian. Jaka contoh kesempurnaan tu jaka melihat, Allah Ta'ala selalu melihat. Jaka mendengar, selalu mendengar. Jaka memberi, selalu memberi. Jaka kasih sayang, selalu kasih sayang. Nah, itu tuh jaka bahasa kitanya kesempurnaan. Bukan wayah-wayah. Wayah-wayah tu bahasa Banjar leh. Bahasa kitanya apa? Bukan kadang-kadang. Karena Allah Ta'ala kada kaya itu. Ya mustahil mun kaya itu Allah Ta'ala. Mun Allah Ta'ala ni kadang-kadang sayang, kadang-kadang kada, itu mustahil lah. Mustahil, itu kada sempurna. Itu kada sempurna. Tetapi kalau Allah Ta'ala selalu sayang lawan orang nang beriman, itu kesempurnaan Allah Ta'ala. Maka ada tu dalam Asmaul Husna 99 sifat lah. Apa jar? Allahu, ya Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim. Iyalah. Ar-Rahman Ar-Rahim. Jelas saja sudah. Ar-Rahman pemberian, Ar-Rahim kasih sayang. Ya kan lah biar. Sampai di hadisnya tu ada apa jar, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Itu kala. Berkasih sayanglah kamu di muka bumi ini, ya kala jar Allah Ta'ala. Niscaya ikam itu kena bakal disayang oleh orang penduduk langit kena. Macam-macam di langit itu isinya. Malaikat di situ. Nah, nyata Nabi kita di situ. Kan bagusnya pulang. Nabi kita di atas langit situ. Nah, nyata dulu. Nah, nyata kaya itu kalo jar. Nah, itu ya. Nah, nyata tuh ada satu ulama mengatakan lah kaya itu. Intinya, amunnya kita berkasih sayangan, niatnya baik-baik aja lawan orang, kada handak mahasut orang, kada handak membenci orang, insya Allah disayang kita kena matinya kita. Di langit pun kita disayang, insya Allah, insya Allah disayang, insya Allah. Apa jar salah satu hadis Nabi jar, di antaranya orang tu nang sudah disayang lawan Tuhan, apa jar, as-sakhiyu, as-sakhiyu habibullah walau kana jahilan. Orang nang pemurah itu habibullah, habibullah, habibullah tu kakasih leh, kakasihnya Allah Ta'ala. Jadi orang pamurah ngini pacarnya Allah Ta'ala. Orang pamurah ngini nang disayang liwar biasa lawan Allah Ta'ala. Itu Nabi bakisah kaya itu. Itu sampaian daripada Nabi, balignya Nabi, ucapannya Nabi kaya itu. Walau kana jahilan, jar Nabi kita. Jikalau inya pun jahil, jikalau inya kada beilmu, jikalau inya bungul jar sidin, tapi inya sakhiyu, ai urang disayang tu, Allah nang sayang lawan urang itu. Imbah tu pulang kebalikannya apa jar? Al-bakhil aduwwullah walau kana aliman. Urang nang bakhil itu musuhnya Allah Ta'ala. Walau inya alim, walau inya beilmu, tapi bakhil, nah itu kada jadi kekasih lawan Allah Ta'ala, kada jadi pacarnya Allah Ta'ala tu urang lah. Ya. Nah, kaya kita jar guru dicontohakan lah. Seandai dahulu kita bisa nih bapacaran pun, nah kaya apa tuh pacar kita tuh sangat sayang lawan kita. Kita nih sayangnya satu aja, si pacar nih sembilan sayangnya lawan kita. Diganang-ganangnya kita tak, oh, jakanya kawa kita handak diongkosinya, diongkosinya. Nah, kaya itu tuh urang sayang lawan pacar tuh. Nang kaya itu tuh pacar sayang lawan inya jua tuh. Nah, Allah pun lebih pada itu sayang lawan urang as-sakhiyu. Jadi mun seandai kita ada bisi jiwa as-sakhi, jiwa pemurah, insya Allah, insya Allah ya, disayang lawan Tuhan, disayang, insya Allah Tuhan disayang. Insya Allah, mudah-mudahan kita pamurah berataan leh. Gasan sidin jua, gasan karena Allah Ta'ala jua pang. Gasan karena Allah Ta'ala jua. Adapun yang mustahil, pada Tuhan Azza wa Jalla secara tafsil, secara ringkas, maka adalah itu 20 perkara, yaitu lawanan 20 sifat yang wajib satu per satu nanti disebut sesudahnya sifat itu. Adapun yang mustahil pada Tuhan Jalla wa Azza dengan secara ijmali, yang mustahilnya ada yang di atas tadi dengan yang wajibnya lah. Wajibnya Allah Ta'ala bersifat dengan segala sifat kesempurnaan. Ada ini yang mustahilnya, yaitu di dalam perkataan, di dalam kalimat, di dalam i'tiqad, munazzahun an kulli naqsin wa ma khatara bil bal. Artinya maha suci. Bahasa kitanya tuh kayak ini nih, sangat kada mungkin. Nah, itu maha suci lah pian. Sangat kada mungkin Tuhan daripada mempunyai sifat kekurangan. Dan maha suci Allah Ta'ala itu daripada barang yang tercita-cita di dalam hati. Mustahil kayak itu. Ada yang tercita-cita tuh belum terlaksana lagi nang digawi. Itu sifat kita, bukan sifat Allah Ta'ala. Adapun Allah, inya kada pakai cita-cita, langsung kun. Kun Allah Ta'ala tuh kayak itu sifatnya Allah Ta'ala, kada kayak kita. Ada kita tuh cita-cita lah. Nah, kayak contohnya umpama nih, tersirat di dalam hati kita handak beisi oto, tapi oto tuh belum ada lagi. Kada mungkin pang oto tuh sudah ada langsung tersirat, kada mungkin. Itu makhluk kayak itu berataan, tersirat dahulu hanyar dilaksanaakan lih, ya. Mengkasad hulu hanyar memfi'il dulu. Jadi tuntung sudah manimbulakan nang di dalam hati, nah hanyar melakuakan apa nang di dalam hati. Nah, adapun Allah kada pakai nang di dalam hati, kun langsung. Langsung, nah kayak contoh jua, nah kayak contoh kisah Nabi Ibrahim. Lih, kisah Nabi Ibrahim alaihissalam tuh, nang sidin tuh dilemparkan, dimasukkan ke dalam wadah nang bakobar api. Nabi Ibrahim tuh nang jar Allah Ta'ala nang sidin sambat tuh nur. Qulna ya nuri kuni, jar Allah Ta'ala. Katakan olehmu, kukatakan, ya nur, engkau api, kuni, jadilah engkau. Nah, itu langsung, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim alaihissalam. Bardan, sejuk engkau. Sejuk engkau, wahai api. Biasa api itu panas, ya kalo lah. Cuman si ampun tukang ulah menjadiakan dingin, wajar ai. Wajar, karena tukang ulah. Mun kita cobai, mun kita kawa jua pang handak mentes-tes lah, kada apa-apa. Insya Allah kada apa-apa. Tes ha pian. Quran ya kalo ya. Kita bersandar dengan kalimat Quran. Kita paham dah berataan bahwa kalimat Quran ini kalimat asdaq, asdaqul qailin, sebenar-benarnya kalimat. Jadi mun kita sudah yakin tingkatnya luar biasa dengan Quran, insya Allah jadi. Jadi insya Allah. Leh, jadi insya Allah. Kenapa Quran? Quran, Quran, Quran fi kalamihi ta'ala. Ya kalo lah, fi kalamihi ta'ala. Insya Allah pian ini paham berataan masalah Quran, insya Allah ya kalo lah, pian paham pian Quran ni. Quran tuh kalamnya Allah Ta'ala ya kalo pian, kalamnya Allah Ta'ala. Luar biasa Quran ni. Jadi kada sembarangan tuh. Apa jar di dalam surah apa ta? Apa, la yamassuhu illal mutahharun. Allah Ta'ala kada ridho munnya Quran tuh disentuh lawan orang nang kada suci. Iya kalo lah, ada lah. Jadi mun orang suci aja nang boleh menyentuh Quran. Mun orang kada suci jangan disentuh karena Tuhan kada ridho lawan Quran. Lawan kita lah, lawan kita nang membaca. Kita membaca Quran, mun kita kada suci, kada ridho Allah Ta'ala lawan kita. Quran nih, Quran. Sampai-sampai orang bahari itu jar membaca zikir tuh, nang kaya la ilaha illallah, jar orang bahari, aku niatakan membaca Al-Quran, jar sidin. Sampai nang kaya itu niatnya, niat berzikir tuh. Tapi pang keadaannya harus di dalam keadaan suci nih. Keadaannya harus berwudu tuh, kada boleh kada berwudu. Orang bahari ya kalo lah pian. Sampai itu bacaan nang qulna ya nur itu dipakai orang garing nang panas, garing panas kakanakan. Orang tuha kawa pang jua, ini handak lah ya. Kawa jua orang tuha. Quran, berkat Quran ya kalo pian lah. Insya Allah kadada nang bisa menandingi Quran. Asdaqal qailin, sebenar-benarnya perkataan ya Quran. Kada masalah. Insya Allah mun kita yakin aja, insya Allah Quran nang kita baca ini kalamnya Allah Ta'ala kita, ini Tuhan nang menjadiakan alam semesta, pasti bujur. Pasti bujur. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan namamu ya Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Sekarang ulun meminta lawan pian nah, dengan perkataan pian ulun minta si anak ulun garing, ulun minta ini nang ulun baca, ini kalam pian kada kalam ulun, ulun minta dengan kalam pian, dengan kehebatan pian, bukan kehebatan ulun, kehebatan pian, ulun yakin kehebatan pian, bukan dengan kehebatan ulun. Insya Allah kabul, kabul insya Allah. Insya Allah kabul. Apalagi bubuhan pian ni ahlinya dalam bidang itu imannya lah. Insya Allah ya. Insya Allah bubuhan pian ni alim-alim dalam iman nih. Insya Allah bubuhan pian ni luar biasa tentang masalah iman, ya Allah. Sampai-sampai ada dahulu bisa orang bakisah tentang masalah iman ini, saking orang ketinggiannya sudah masalah iman. Ujar si orang itu, lalu kawan batakun lawan si orang itu, si orang nang tinggi iman tadi. Jadi ujarnya si orang nang, jarnya orang nang batakun, pian garing kah jar. Jadi ujar si orang nang tinggi iman, aku ni jar dipadahakan garing tia Allah Ta'ala kalau pina mamadahkan aku kada garing, kan gitu. Imbah itu pulang si orang tadi pulang, amun seandai aku bapadah kada garing, kada sakit nih, kalau kau pina Allah Ta'ala melihat aku ni kaya garing, jadi aku badiam aja tu pang sudah lagi jar. Kan saking nang kaya itunya inya, inya pandam rahasia inya nang di dalam hati inya tu, inya kada wani mengeluarakan ke urang, kada wani dikeluarakannya. Inya kalau pina tasalah lawan nang tukang lihat, tasalah lawan nang ahli dalam melihat itu, itu tu urang-urang nang luar biasa imannya lih. Itu luar biasa imannya. Apa jar? Hasbi min su'ali ilmuhu hali. Cukup pian aja Tuhan ni nang tahu apa isi dalam masalah ulun ni. Kenapa jadi kaya itu jar? Ilmuhu hali. Ilmu pian tu pasti paham dah. Pengetahuan pian tu pasti tahu apa nang di dalam hati ulun ni. Insya Allah paham dah pian, Tuhan. Pian menciptakan ulun tuntung selesai sudah seberataan tu kisah. Takdir ulun tuntung dah, rezeki ulun sudah tuntung, matinya ulun jadwalnya sudah tuntung dah, imbah itu jodohnya ulun sudah tuntung dah, imbah tu nang macam-macam pun sudah tuntung. Nah, tinggal syukurnya aja ulun lagi, tinggal lawan pian. Yang jaka bahasa kitanya tu nang kaya itu ya Allah. Ya, mudah-mudahan kita dengan berkat nang dibaca ini kitab, ya Allah, mudahan kita bertumbuh-tumbuh iman kuat. Nah, mudah-mudahan ya Allah, mudah-mudahan di situ. Bermula maka inilah 20 sifat Tuhan Azza wa Jalla. Sifat nang pertama nang wajib kita ketahui, yang kita yakini, yaitu Allah bersifat wujud. Wujud Allah Ta'ala, ada Allah Ta'ala. Maka mustahil Allah Ta'ala tu kadada, maka mustahil tiada. Dalilnya apa? Firman Allah Ta'ala, "Allahulladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma." Itu dalilnya lah, pian. Nang diambil dari Quran, dan Quran itu diyakini oleh orang nang beriman. Pasti bujur Quran dah. Allah jua, Allah jua nang menjadikan tujuh lapis langit dan bumi dan barang nang di antara keduanya. Nah, itu dalilnya jadi ada Allah Ta'ala. Dalilnya itu ya Allah lah, pian, adanya bumi, adanya langit, adanya kita, adanya benda-benda nang apapun nang di dalam alam semesta gini, berataan dalil adanya Allah Ta'ala. Dalil adanya Allah Ta'ala. Nah, kaya contoh aja gin, jar guru kisah. Jar guru nah, contohnya nih, kita ada bisi anak leh, pian, seandainya anak itu ngarannya Ahmad, si kita Muhammad. Jadi kita ni basimpan di dalam kamar. Nah, adapun si Ahmadnya bajalan ke sana kemari. Ya kan gitu umpama contoh. Nah, jadi urang tahu si Ahmad ini beisi abah, ngarannya Muhammad, kan gitu. Cuman si Muhammadnya ini di dalam kamar aja inya. Cuman orang tahu si Ahmad ini anaknya Muhammad. Nah, si Ahmad ini nang bakaliaran. Jadi itu kaya itu pang kita caranya kita nang dikisah di sini tah. Di situ caranya kita melihatnya itu. Mudahan paham pian berataan. Insya Allah paham pian berataan, ya Allah. Paham insya Allah. Yang kita lihat, yang kita pandang ni lah pian. Jadi mazharnya Allah Ta'ala ya Allah. Jadi kenampakannya Allah Ta'ala seberataan ini. Nah, kaya contohnya nang kaya itu, nang kaya contoh itu tuh anu jar. Itu anaknya si Ahmad jar. Kan kaitu tuh pian, karena urang tahu sudah bahwa si Ahmad ini bisi apa ngarannya Muhammad. Nah, Muhammad ini di dalam kamarnya kada keluar-keluar. Nah, si Ahmad ini orangnya penjalan. Ke sana kamari inya bajalan. Wa imma inya bakandaraan, kadang-kadang bamotor, kadang-kadang inya bakapal, kadang-kadang inya tirabang. Kan itu si Ahmad tadi. Urang tahuan sudah pian. Dikisah pang, oh ini jar urang anaknya si Muhammad, ya si Ahmad. Tangalilah ya. Atau ngarannya si Palui aja gin lah sudah. Si Palui. Si Palui bisi abah. Si Palui ini bisi abah. Ya kalo lah pian, Palui bisi abah ngarannya Muhammad. Jadi urang tahu, oh ini nih anaknya si Muhammad jar. Nah kaitu. Padahal ngarannya si Palui. Nah itu. Tapi bisa jua Palui. Nah, jadi Palui urang tahu dah, oh Palui ini anaknya Muhammad karena seikung-seikung aja urang bisi itu ngaran. Kadada pang urang bisi ngaran selain pada itu lagi. Jadi Palui bin Muhammad. Ini jaka contohnya kaya itu. Ini jaka contoh. Jaka contoh. Di sini dikisah nang kaya itu ya kalo lah pian kisah di situ. Mudahan kita nang kita lihat, nang kita pandang, nang kita rasa, barataan kita lihat bahwa ini nampaknya Allah Ta'ala barataan. Tapi bukan Allah Ta'alanya ini kada leh, kada, ini mazharnya Allah Ta'ala. Mazharnya Allah Ta'ala. Mazhar itu kanampakan ya Allah. Maka patut bagi urang nang baiman, nang istiqamah, nang baik imannya itu, bahwa ia ingat pada Tuhan Allah Ta'ala, pada segala setiap apapun yang maujud jua adanya, yang ada jua adanya. Dengan segala apa nang adanya harus ingat bahwa ini nang tukang ulah Allah, ini nang tukang bikinnya Allah Ta'ala. Kaya itu aja kita disuruh. Disuruh kaya itu. Imbah itu seandainya nih bendanya itu pulang bergerak, berarti nang menggerakakan tu Allah. Imbah tu bendanya tu badiam, berarti nang mendiamakan pun jua Allah Ta'ala. Sampai-sampai bendanya tu bersifat, berarti yang menyifatakan siapa? Iya Allah jua. Nah, di situ kita disuruh bakayakinan, di situ kita disuruh bakayakinan. Kuat-kuat kita bakayakinan di situ lah. Insya Allah kuat lah kita barataan. Insya Allah, nah, mudah-mudahan ditumbuhakan kekuatan iman lah. Mudah-mudahan ya Allah. Qidam, sifat nang kedua nang wajib bagi kita barataan beriman dengan itu. Wajib kita yakin dengan itu, yaitu sifatnya Allah Ta'ala sedia, sudah ada, sudah terdahulu. Maka mustahil didahului adam. Maka mustahil ada nang mendahului, entah hidupnya, entah sama'nya, entah qadirnya, entah iradatnya, mustahil ada nang mendahului. Firman-Nya, dalilnya, huwal awwalu, huwal akhiru. Artinya Allah Ta'ala jua yang terdahulu, Ia jua yang terkemudian. Maka patut bagi kita urang nang baiman, nang mu'taqid, bahwa banyak-banyak bersyukur, banyak-banyak kita berterima kasih. Berterima kasih kita banyak-banyak lawan urang nang qidam ini nah. Kepada Allah Ta'ala yang menjadikan kita urangnya beriman, yang menjadikan kita muslim, semuanya itu dengan taufiknya jua. Nah, itu jaka bahasa kitanya tuh kaya itulah. Dengan kehendaknya jua, dengan kasih sayangnya jua. Nah, itu tuh lah, alhamdulillah tuh syukurnya kita. Nah, itu iman, imannya urang nang mu'taqid, yang istiqamah, wajib inya banyak-banyak bersyukur lawan Allah Ta'ala. Amun sudah bersyukur, sama inya maamalakan sifat Allah Ta'ala qidam. Insya Allah maamalakan qidam inya. Di banyak-banyak nang diingatakan tu kebaikan Allah Ta'ala nang kita ingatakan ya kalo lah pian. Nang kaya kita contoh, contoh umpama kita garing, kita kada nyaman awak. Hitung-hitung jua nih garing lawan sehat, tajauh banyak sehat jua pada garing. Itu salah satu pulang, salah satu pulang kan, salah satu kasih sayang Allah Ta'ala lawan kita. Padahal jaka contohnya umpama ujar guru si kita ni kada cocok pang disayangi lawan Tuhan ai. Nah, sehari semalaman tu kebanyakannya kita macal lawan Allah Ta'ala. Artinya macal tu kita ni nakal, nakal lawan Allah Ta'ala luar biasa. Kada siang, kada malam, dosa aja nang digawi pun ai. Dosa aja nang digawi. Setumat-setumat kita mengeluh, tu dosa tu mengeluh lawan Allah Ta'ala tak. Setumat-setumat pulang kita bamamai ya kalo pian. Tu dosa jua kita. Setumat-tumat pulang kita umpamanya Kada merasa banyak, imbah itu kita merasa kada bersyukur, imbah itu kita hasad lawan urang, dengki kita lawan urang, menghina urang kita, ya kalo, sampai menyalahkan urang kita dah, ya kalo, sampai nang di situ kita menyalahkan urang. Jadi kadada tingkat kesyukurannya kita. Jadi syukurnya kita tuh kada mau berhasil. Sabarnya kita balum, apalagi syukur leh. Ya sabar itu apa ya, definisi sabar itu urang menerima segala apapun yang daripada Allah, walau inya merasa itu kada baik, tapi diterimanya, itu sabar. Nah, tapi kalau syukur kada, mun syukur diterima dengan senang hati, itu syukur. Kaya contoh umpama kita garing kita, kita terima ya, cuman kita mengeluh, sabar jua tu ngarannya. Tapi kada syukur. Tapi garing lah, tapi nang kada cocok jar guru, nang kada pantas, sudah kada garing, kada sabar pulang jar sidin. Itu kada pintar. Leh, itu kada bujur tuh. Nah, contohnya sabar. Mun contohnya syukur, contoh garing, umpama kita dapat garing. Kita senang lawan si garing itu, syukur tuh kita. Jaka bahasa contohnya, kita tuh lebih senang garing daripada sehat. Oh, tuh syukur tuh urang. Tapi ngalih sekarang mencari nang kaya itu urangnya leh. Ngalih banar. Takuni ha urang kebanyakan, ikam senang garing kah, senang sehat kah? Kebanyakannya aku senang sehat ja. Amun senang garing paling padahakan urang gila tuh. Iyalah biar. Nah, itu kadang kalanya. Padahal kada, padahal kada. Itu urang alim luar biasa. Itu wali Allah Ta'ala tuh. La khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Wali Allah Ta'ala tuh kadada katakutan, kadada kedukacitaan, kadada keluh kesah wali Allah Ta'ala tuh. Apa jar di dalam hadis tuh, ala khulafai rahmatullah. Atas seluruh khalifah-khalifahku, ya Allah Ta'ala, inya ada beisi rahmat nang sudah kujulung ke inya, inya siap dibagi-baginya kepada urang. Ada khalifahku, ya Allah Ta'ala, tuh. Apa jar? Qila man khulafauka ya Rasulullah? Siapa itu khalifahnya Allah Ta'ala? Siapa gerang wakilnya Allah Ta'ala tuh? Ujar sahabat nih, memadahakan ke Nabi. Jadi dijawab oleh Nabi apa jar? Yuhyuna sunnati wa yu'allimunaha ibadallah. Yuhyuna sunnati. Mereka itu urang nang menghidupakan sunnah-sunnahku, jar Nabi kita. Imbah itu mereka jua nang melajari semua hamba-hambaku, jar Allah Ta'ala. Hamba-hamba Allah Ta'ala ya nang dilajarinya tuh, nah itu tuh. Itu nang beisi rahmat, nang disimpanakan rahmat gasan dibagi-bagi ke urang. Nah, kita disuruh mencari itu. Disuruh kita mencari itu. Mudah-mudahan dapat kita nang itu ya kalo lah, mudah-mudahan dapat kita. Mudah-mudahan ala khulafai rahmatullah. Mudah-mudahan dapat itu ya kalo ya. Sampai sini ja gin lah, biarlah. Mudah-mudahan nang sedikit nang dibaca, mudahan bermanfaat gasan kita seberataan. Mudah-mudahan dengan berkah kitab ini yang dibaca, mudah-mudahan keluarga kita, jiran tetangga kita, terkhusus si kitanya jua, terkhusus pun jua orang tua kita, mudahan selamat dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita seberataan dilindungi daripada haru-hara dunia, haru-hara akhirat, mudah-mudahan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.